masak otak-otak. HP deket-deket nggak boleh. Ada 20-an nggak? Iya. Ayo. Nggak ada. Oh, ya udah. Oh, nggak megar sih. Ini udah sekaligus semuanya nih. Minyaknya kuning. Masak otak-otak. Tolong. Boleh deket. Ya itulah nih, kalau makan gak sih? Dua-dua. Dari itu tolong. Dingin banget nih, mau sadar. Situ. Orang otak-otak di video. Petanya. Aku nih. Aku mau potong rambut, mau nyapu kalau nggak mau nyapu, kamu potong rambut, nggak mau ngepel. Bisa kan aku minum nih, langsung kan. Mantap sih ya. Dipotongin nggak sih? Dipotongnya. Makannya yuk, cuci mangkoknya nih. Masa dikolak-kolak terus. Tak apa-apa gitu.
Terima kasih sudah matang. Alhamdulillahirobbilalamin.